Apna moi ekta apna transformation la video te moi ekta photo saise de. Tate moi mudu la bottle count korise, atta thaise. Etu to apni khai thaise na bikai bi thaise etu to? Nai, nai, etu mukha main asli story to class 10 pass out hua piche la. Acha, na para, aru apni bi hoi. Ek bar to charibo para nai na, thik ase, apni ki jane, ek bar karne josh chai na apni gym join korise na. Acha, ekta question de, etu main question ja age, apni username to Tamul Bura means kina kuna rakhise, Tamul Bura to? To mudu de apna chakna to best chakna to ki rakhise? Chana mix khan ki? Chana mix with rampam. Aro bacha time pai moi to patla skinny khai thakise. Aro etu opor te height bi lamba thakise. Hoi. Family ki to jana lak to diktar to dia nai de. Hoile misa bishi koise. Because puisa, nijor para puisa to kama nai. Hoi. Chor bi kuri thakise, misa nokobo de. First thing ase, chor shoe thake sob manu. Jaise ki machine dikhi sob mara start. Weight bi madam tana. Ek hapta gym jana nai etu. Uthibo para nai next din to views to ahi jaise. First video 30, 40 to bishi ase. Hoi, etu moi to bhabise, etu to normally ase na ki bhabise, hoile manu khan to koise, etu to nai, etu bishi bhal, etu bishi bhal jaise to etu to. Starting to hoile bi, kita hoile bi gym jai ase. Hoi. Jai ase, jai ase, jai ase, hoile mehnat to kuri ase, hoile bi result nidikhe to. Hoi, moi isna, moi isna. Ini apni gussa to uthi de, aru jawab bi dibo mon jai. Hoi. To, as a fitness content creator na, moi la ekta dream thakise, moi ekta Muscle Blaze la t-shirt to moi lobo mon jai thakise de. To aji to unexpected, moi bhabi nai thaka nai de. To dada ko na sir ko, moi confuse hoi ase. Hoile thik ase dada. Thank you so much. Iman bhal ekta gift dia karne moi ke. Aru hoi, moi future te lobo bhabi thakise. Aru sai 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 apni khan bi. Itu moi itu likhi thaka karne na, itu t-shirt to lobole bishi mon jai thakise. Kile koile apni itu power lifter ekta singer jane. Hoi, hoi. Hoi, tai la itu de na, tai itu bishi use kore, tai la caption khan de, ki khan na. To moi itu sai na ekta motivation pai de moi de. To thank you so much, apni moi ke kiman bhal ekta gift dise. Chalo, chalo. Aru moi hoi, moi la vlogs khan de lagai sabo. Aru itu to moi olop physique bhal hole milo. Hoile moi try kuri sabo. Aru ek din to itu t-shirt moi dui bar, tin bar video te lagabo. Aru moi apni promise kuri ase. Ek din to physique enika bhal banai na, itu t-shirt to fit kuribole moi try kuru. Chalo, chalo. Aru itu same lagai na ek bar apni to workout kuru future te. Sure, sure. Kile koile moi itya workout kurile to apni to 50, 60 kg maro, moi to plate namabo, itu mane 1 kilo te kole to ho na paro. Itu t-shirt lote moi apni ekta video banai, itu moi la promise ase. Sure. Hello sathi khan, moi la naam ase Imran Sheikh aru moi ase Dimapur, Nagaland pra. Aru aji to moi la channel te ekta special manu ekta ahina ase, Dimapur la fitness influencer. Aru tai la video to hosai tai manu khan ke bishi influence kore, tai la journey bishi bhal ase. Apni khan video sai na thako, tai la transformation to bishi bhal thake. To aji tai la story to full moi khan hunibo itu video te. To apni olop introduction di di moi khan la viewers khan ke na. Well, moi la naam to Talitsuba Ao ase. Hoile bi Instagram te apni khan moi ke Tamul Bura koina dikhibo. Aro moi to workout kurina etia 10 years to opor hoise. Eni nearly 13 years to hoise etia. To that's about me. Acha, ekta question de, etu main question ja age. Apni username to Tamul Bura means kina kuna rakhise, Tamul Bura to? Tamul Bura to, it's like a very funny story. Moi obviously Ao manu ase, tamul to khai. Hoi, hoi. To moi la osor ghor osor te thaka dukan wala to moi la naam najana karne tai Tamul Bura likhi dise. Acha, to tate pai ni use kuri kuri na dimag te ahi kena moi ni Tamul Bura dibo na ki koi na, etu para start hoi jala ase. Acha. Aru ekta apni to hoi, apni to pura drinks bishi kuri ase na. Hoi, hoi. Apna moi ekta apna transformation la video te moi ekta photo saise de. Tate moi mudu la bottle count korise, atta thaise. Etu to apni khai thaise na bikai bi thaise etu to? Nai, nai, etu mukhan ki kobo, election time thakise to. Acha, acha, acha. Poila election time te to stock kurina rakha la. To hoile bi etu, I think etu time te mukhan ek case luise na ki 12 bottles thakise. Acha, etu. Acha, acha, acha. To 12 bottles to mukhan duijon, tinjon pai sob khatam kuri dise, 2 din, 3 din bhitor te etu. Oh, nai, moi tate count kura, moi saise zoom kurina, atta bottle, moi iman bishi khai thaise na ye. Hoi, hoi. Etu eni 3 din, 4 din lai thakise, etu ek bar te khai thaka la ase etu. To mudu de apna chakna to best chakna to ki thaise? Chana mix khan ki? Chana mix with rampam. Etu sob la favorite thake. Acha, eta to main question jao de. Chalo. Apna means childhood to kinka thaise apna? Childhood to moi jana tak to boring thakise moi la to. Acha. Because I come from a very, ki ko, humble and poor family background. So, acha, ini manu khan, alag manu khan nisina to iman birai thaka nai, iman enjoy life to thaka nai. So, acha, ini, you can say that I was a nerd na, oh, nerd thakise. Study to bishi bhal lagise moi. Acha. Moi yat thaka tak to class A para loi kena class 9, 8, 9 tak to first, second, first, second division ni pai thaka la ase. Acha. To ini hoi life to starting, moi la life la starting phale to boring thakise ini, family background karne na, acha, acha, iman enjoyment to thaka nai. To itu means study to 9, 10 pra, oh, 8, 9 piche ki biya hoise na kina? Main asli story to class 10 pass out hua piche ta. Itu piche ta, acha, itu to sob manu la, sob la life. Moi nijor bi duibar fail hoisile. Hoi, hoi. Acha. Itu apni fitness line te to apni means ki bhabi na aise apni? Puila to hoi, apni bishi mudu khai dise na. To manu khan thake, khai khai na, khai khai na, adot to biya hoi jai na. Hoi, hoi. Tahan tate ulabo na pare. Aru apni bi hoi, ek bar to charibo para nai na. He, thik ase, apni ki jane, ek bar karne josh jai na apni gym join kurise na. Hoile itu piche te apni kina continue kurise na, kunba ke sai na motivate paise na, kina hoise itu? Motivate hoise, inspire hoise, ena to eku nai. Because mudura to moi la life to pura biya kuri dise. Aro bacha time para moi to patla skinny khai thakise. Aro, acha, etu la opor te height bi lamba thakise. Hoi. Height lamba aro skinny to etu aro hoi, etu aro biya dise. Etu time te to aro friends khan hoibi, society te hoile bi bishi manu khan bishi hasai di thakise na. Acha, acha. To etu laga moi mudu kha tu bi etu ekta reason ase. Oh. Manu khan ke moi show off kuribo mon jai na. Moi bi ekta kara manu ase de, koine dikhabo mon jai ba mudu kha start wala. To khai, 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 jani na mudu la addict hoi jaise. Acha, adat hoise. To enaka 3, 4 years khai thaki kene to health to over biya hoi jaise. Acha. Patla thaka la upor te aro mudu khai na aro bimar start hoi jaise. Ini vomit khan, kidney khan, liver khan hoile bi sob biya hoi jaise. Acha, acha. To ek din ini moi bi bisna te ini ghumai na thaka time te newspaper puri thakisile moi etu time te Nagaland Post na. To Nagaland Post te weight gain hua laga, hoi, hoi, ekta Ayurvedic la ekta thakise. Acha. To hoise moi bi imani patla hobole imani alchi lagi jaise. Ek life change kuribo lage koina ama ke koise. Ama moi etu kini dibi moi ke koina poisa olop jama kuri kena, etu bi etu time te toh dam thakise, 1200 thakise, moikhan la time te toh 1200 bishi thakise. Etu bishi hoi jai, hoi. To etu khai kena weight tu achanak uthi jaise. To weight tu uthi ase hoile bi shape nathaka hoi jaise to. Hoi, hoi, hoi. To etu para moi gym jabole toh chance thaka nai etu time te toh. Bachai thakise, and then afford bi kuribo pari thaka nai monthly dibole. So ghor te eni ita khan para pani bottle te etu phalu thali kena dumbbells khan banai kena ena kuri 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 kena start hua la ase moi la fitness. Acha, to kitia mudu khai na means family nohole sathi khan ke disturb dise na dia nai? Family ke to jana lak to diktar to dia nai de, hoile misa bishi koise because poisa nijor para poisa to kama nai. Hoi. To everyday khai ase, everyday poisa to mangibo lage. Hoi, hoi. To ini pas, 50 rupees, 100 rupees, 50 rupees, 100 rupees ama ke lukai na everyday na. Acha, acha. Chor bi kuri thakise, misa nokobo de. Acha, ene sathi khan ke kitia call kurna diktar dia na, khai na ekdom bishi khai na ekdom pagla kuri dia. Etu to ghor te to diktar dia nai koa nishina, hoile bi sathi khan ke to sathi khan hobi, ini bahar te to chakra khan kuri kena to birai thakise de. Acha, acha, acha. Ini gang fight hobi, ini ki ki hobi na. Etu time te gang fight etu, moikhan la time te to aro etu kiba hoile, kiba hoile ahibi. Hoi, phone kuri na matibo. Hoi, hoi. Aro mudu ghor te, moikhan la ghor te, second ghor te mudu kuri thakise moikhan. Hoi. Tate ghumabo, tate bhat khabo, ena koi thaka ase ekbar zamana te na. Hoi, hoi. Acha, apni puila to home workout kuri aise na? To apna first day at the gym la experience to kina thakise? Apni first first ja to kina lagise apni? Moi to fitness to khusi kena bishi lamba bishi te gym to jabo parise de. Acha, acha, acha. Achanak ja nai. Ghor te 2 saal 3 saal kuri thaka la ase, koa nishina na. To ghor te nijor para, moikhan la time te YouTube to iman famous thaka nai. Hoi, hoi, hoi. Aro keypad phone aro etu Chinese phone khan hi thakise. Hoi, to hoi. YouTube bi iman to, YouTube thakise, hoile bi iman to famous thaka nai. Hoi, manu khan content nabanai na. Ajikali to iman dam thakise, net pack khan bi. To eku knowledge thaka nai. Ghor te ini, matlab, ki kobo, TV khan te dikha exercise khan, magazines khan te dikha la, etu la hisab para exercise kuri thaka ase. To iman knowledge thaka nai, diet khan hoile bi, exercise khan hoile bi. Acha. To gym te first day to, moi la sathi ekta, tai to olop experience thakise gym te na. To tai para, "Chal, gym jabo. Tui bi etia to exercise bi kuri ase, ghor te gym jabo ahibi," koina tai moi ke loi jaise de. To jai kena first first din ase, josh tu thake sob manu. Jaise ki machine dikhi sob mara start. Weight bi thama tham thama. Ek hapta gym ja nai etu. Uthibo para nai next din to. Kabo rai ni manu ba 10 jon ba mara nishina hoi jaise. Enka hoi jai, enka hoi jai. Aru etu time te shika manu bi thaka nai, etu nokuribi, etu nokuribi, kun bi thaka nai. To first din la experience to bishi bia thakise moi to gym to. Acha, transformation la age to apna body aru apna mindset to kineka thakise? Transformation la age to. Transformation age to ki kobo, mentally to bishi weak thakise de moi, because childhood days to koa nishina smart thakise na, bishi creative thakise. Aro ini brilliant bi thakise, ini nicho la nak pull kura bi nohoi, hoile bi bishi matlab smart thakise. Hoile bi mudu kha bishi to ki kobo, biya hoi jaise olop. Dimag bi biya hoi ja nishina hoi jaise. Eku idea bi naha hoise na, khali mudu kina khabo enai thaka la ase. Hoile in a way fitness pura bi moi ke bishi improve kuri dise mentally na, strong banai dia la ase. Acha, apni fitness journey start kura tu na, apna family la reaction tu kineka thakise? Means thake na kunba khan koi na, etu tu olop din piche chari dibo, kiba ki nohole kunba tu support kore na. To means tahan la reaction kineka thakise? Moi la family to ki kobo, starting by especially moi la ama baba na, bishi supportive thakise. Tai jun pra, matlab, koa nishina iman thaka manu bi thaka nai moi khan. Hoile bi eku knowledge bi thaka nai, tai khan body building la, hoile tai khan jane protein tu important ase koina. Tai khan bhabi etu tak tu jane. To moi ene exercise kura time te, moi khan nokoile bi anda boil kurina rakhi dibo na. Nohoile bi chicken 100 la hoile bi lui dibo na, ama aru baba pra. Eneka bishi supportive thakise ama baba khan na, family khan tu. Nai, nai, etu tu hobo lage. Acha, home workout te apna diet bhal thakise na biya thakise? Means home workout kura time te. Home workout kura time te to diet khan bi iman knowledge thaka nai. So, ghor te ki banai etu khai thaka la ase. Ini protein khai ase koile bi ki kobo, chana khabo, anda khabo, etu dimag te etu thakise protein source to. Enka time te home workout kurile to manu khan bi koi, chana bhijai na khai. Etu bishi hune moi, etu hune. Etu thakise moi. Moi ki manu khan koi, "Are Bihari ase, satua khai na phuli jao." Moi bi satua khan bi khai thakise de. Hoile moi satua phat digest nai, moi olop problem ase na digest. Acha, life te to sob manu puisa lage na. Puisa prai sob hoi thake. To apni currently to apni ki kuri ase? Puisa karne apni ki kuri ase? Kam to eku bi chutu dangor to nathake na. Aru kun manu to bishi purle phat job napai na. To apni ene currently etia ki kuri ase? Etia karne to. Currently to moi graduate hua piche te for some years to ini chutu mutu business kuri thakise de. Acha. Ini ki ki banabo bikabo na. To after that, luckily moi NFMP, Nagaland Forest Management Project. Acha. Etu la project under te moi office la job ekta paise. To etu office la job pa piche te moi la ki kobo fitness journey pra etu pai moi ke uthai kene jaise, because fitness aru body building, as you know, bishi expensive sport ekta ase to. Puisa bishi lage. Bishi lage to puisa. Aru competition kuribole to mati bikai to lage. Hoi, etu nishina. Etu job pa piche te moi la ki kobo, moi la backbone nishina ekta hoi jaise na, etu pai kuri kuri jaise. Hoile currently to moi off lui kena ase because koa nishina this year I might compete, so nijo la body ke olop focus kuribo mon ja na. Acha, etia to leave lui kena ase. Acha, ene hoi, kitia kitia manu khan kotoba bera hoi jai, sathi khan loi jai na. Hoile apna ene normal life to, hodai life to kineka thake ne, ekta normal life to? Moi to misa nokobo de, apni hoile bi viewers khan pra hoile bi misa koi ase bhabi thakibo. Hoile bi 5, ini 6, 7 years hoise de moi ini party koa tu najai kena na. Ini friends khan bi mati thake, almost every day mati de, friends khan pra rati bungji se koile to, "Ja, birabo jabo, aji to khabi, iman sal hoise, nakhabi na." Bishi temptation bi pai de, pa to. Hoile bi koa nishina, para tak nijor la body moi bi maintain kuri ase. Aru puisa bi iman philai ase. To para tak moi bi, para tak nohoi, najai moi. Aru etu karne friends khan bi ki kobo, aste aste ba sob far, far, far hoi jai ase. Kotha na koile olop dur hoi jai ase. Aru mohan enka ase, workout kura manu na, biya saman nakhai, nakhai, olop khaise koile mohan enka lage, gao kiba hoise naki. Moi nijor enka ase. Mentally ahi jai moikhan, hoi. Mohan 3 days gym najaile enka lage, gao hoi, moi gao dangor nai na, hoile moi nijor bhai, olop chutu hoise naki. Mon to ekta ahi jai. Manu khan ba to ini thik ase, bhai, dimag to mohan to dimag chutu hoi jaise, enka hoi jai to, hoi. Acha, apni to content create kura to apni ketia para start kurise? Apni aru ki bhabi na start kurise? Moi content create kuri kuri. Content creation to ki kobo? It's a very funny story. Moi to real life to iman ki kobo expressive nohoi de. Manu khan ke iman hasi mazak kuri na manu nohoi de. Like, in a way you can say I'm an introvert ase kobo. Hoile bi ki kobo? Last year, 2025 te moi cutting jabo. Acha, acha. Ini competition karne nohoi, nijor la hoi, nijor na. Videos khan banabole karne cutting jabo koina moi cutting start kurise de. To cutting kuri kuri kene to moi la body to olop bhal wala, bhal wala, bhal wala hoi kene thakise to. To etu time te moi la gym members khan, sathi khan para bi koi thakise, "Apni to ini content banai na, reels khan banai na, ini apni la body bi bhal ase, ini na engagement bi pai jabo." To moi bi tai khan para koa piche te, tai khan koa bi ini try kuri sabo na ki koi na bhabi thakishe. To moi thik moi la cutting la khotom end phale moi sathi ekta thakishe, tai la iPhone na. Acha, acha. Moi la phone tu iman bhal thaka nai etu time te to. To tai la iPhone mangi na moi la etu cutting la last phale moi video ekta loishe. Acha. Etu video tu moi la previous fitness journey la starting la videos khan na, matlab before and after type. Etu moi video ekta compile kurina, edit kurina reels ekta banaisile. Acha. Viral tu nokobo, hoile bi engagement bhal thakishe. Ene kiman views na aise views? Ini 30, 40K nina to views to ahi jaise. First video 30, 40 to bishi ase. Hoi, to moi to bhabishe, etu to normally ase na ki bhabishe, hoile manu khan to koise, "Ah, etu to bishi bhal, etu bishi bhal jaise to etu to." To moi bi ini tate bhai, like, ki kobo, ekta motivation pai jaise na, manu khan ba moi la transformation dikhi na inspire hoise, motivate hoise, to moi bi etu dikhi na start kuribo na ki koi na, January pai, asli wala to January para start hoise. Acha, acha. 5 months enai hobo na ki moi etia tak to. Acha, etu apna, acha, etu to apna 30, 40, oh, 30, 40K enika na? Hoile apna first, nai, ekta first bi nohoi ne, etu to hoi, etu to views bhal ase na? Hoi. Hoile sob para bishi views aha to kuntu video ase, aru apni apna reaction to kineka thakise, sob para bishi views aha to? Moi la sabse bishi wala views to, moi ke bishi wala jana to City Tower, City Tower video para jane. Moi apni ke tate follow korise. City Tower video para jane. Etu ekta thakise na, etu manu to ki kuri ase? Hoi, hoi. Etu wala. Etu wala bhal bhal jaise. Hoi. Aru tate para moi followers tu bishi gain korise. Hoi, hoi, hoi. Ki jane moi ba koa to relate kuribo parise na, manu khan ba na. To etu wala video sabse highest jaise na ki moi la. Means kotha bi relatable thakise aru location na sai na, moi la etla manu to follow kurina support kura la etu bi. To etu thakise apna la. Etu hi thakibo hoi. Acha. Acha, etia mohan ekta main question thabo na. Apna struggle and challenges te na. Apna life la sob para difficult phase tu ki thakise? Struggles and challenges tu apni hoile, moikhan hoile, dunia te kun hoile ase na. Hoi. Ambani khan hoile, tai khan tak bi nijor la struggles. Hoi, hoi. Iman dhuni hoile bi struggles tu thakibo. Etu nishina moi la bi struggles and challenges bishi ase life te. Ini fitness la nohoi, life moi la nijor life experience la moi kobo, struggles khan kunuba. Moi ba starting te koa nishina, moikhan to thaka manu bi thaka nai. Hoi, hoi. Baba to chutu mutu job bi kuri thaka ase starting te na. Hoi. Tai la salary bi 3, 4000 hi thakise. 3, 4000 ba ki pai thakibo na. Hoi, etu bi ase. To moikhan school uniform khan hoile bi cousin brother khan ke mangibo na, tai khan purana lagai thaka. Hoi. 5, 6 years karne juta lua nai de, school la shoe khan di na, moi to lubo para nai de. Tai ba, matlab dangor kokai khan lagai thaka laga oversize juta khan lagai jai thakise school te bi. Aro ini moi yat thaka tak to moi ini 12 years, 13 years thaka time te ghor te bhat khabole tak bi thaka nai de moikhan. Acha. To etu time te amar para ghor la dikchi khan na, aluminium dikchi thake na, hoi, hoi. Etu matur para bhai na loha tina wala khan ke bikai na, etu para chawal 1 kg luise, alu 1 kg luise, iman tak bi ase moikhan la life te na story to. Aro starting moi la fitness starting journey te to gym jai thakise hoile bi ama baba ke bi every month mangibole to sorom lage to na. Etu bi ekta hoi. Moikhan dangor howa piche ekta mangibole. Hoi, hoi. Starting to tai khan support dibo hoile bi nijor bi moikhan ekta guilty feel kore na. Ekta mon biya lage. Tahan to, tahan koi, "Thik ase, moi la chokra ase." Lubi hoile moikhan ekta mon ba namana. Hoi, moikhan bi to, aru tate moikhan bi mota manu ase. Hoi, hoi. Ekta ego ekta bi hurt hoi jai. Hoi. To ini 2, 3 months tu tai khan ba fee khan di thakise hoile bi, moi bi ekta nijor kiba ekta tu kurile hobo na ki student hoile bi. Hoi, hoi, hoi. Ama to etu time te pickle bikai thakise de, matlab dukan to dukan supply kuri thakise. Hoi. To moi ama ke koise, "Ama, moi ke chana, jhal chana na, hoi, hoi, jhal chana la to moi ke di dibi na, moi ba banai na bikabo," koina. Jhal chana khan packet 5 taka, 5 taka, hoi, hoi, packet banai na, etu bikai na, etu la poisa aha bai, ini gym la diet khan, gym la fee khan di thaka la ase. Aro bishi ase story to, hoile bi moikhan sob la life te ena to story sob la, hoi, sob la thake. Aro ini fitness la, moi la fitness journey la bi ekta duita koi dibo moi. Diet karne poisa bi thaka nai de ketiaba to. Hoi. To chicken to moikhan jane kiman important ase. Hoi, chicken gym ja manu karne to. To chicken to mangso to kinibo pari thaka nai. To 50 rupees ba kola aro thing khan na. Hoi, hoi. Bia khan jabo dukan wala khan ke, misa kobo, "Kutta karne ase, dibi na, kola thing khan na." Etu lobo, etu banabo, etu tate ba mangso tu olai kena khai thakibo na. Aro moikhan green vegetables bi to important ase to na, Hoi, hoi, hoi. Vitamins khan, nutrients khan karne bi. Hoi. To etu bi ghor te ketiaba to nathake, hodai to. To bagan khan te ni, nala khan side side te, apni bi janibo na nai, sak pata koina ekta olai. Olop red color type. Ena ekta, bhitor te olop mola nishina bi thake. Hoi, hoi, hoi. To etu khan bi chini kena, lukai lukai kena, manu khan la bagan ba ena chini kena, banai kena kha bi ase. Ini bishi ase story khan tu na. Hoi, hoi. Koa nishina struggles and challenges to. Etia tak bi ase, etia bi moi job ase, etia bi ki kobo, manu khan tu bhabe, tai tu contents bunai, job bi ase, hoile bi ina nohoi na. Ini everyday struggle ekta tu thake, etu thake. Etu tu nai. Moikhan kimani puisa paile, hoi, hoi, kiman rich ho, iman problems moikhan dangor hoi thake. Hoile moikhan mentally strong hobo lage na, etu face kuribole. Etu ase kotha. Hoi. Acha, apni future te aro apni success to pabo na. Hoile apni tate ba yate tak aha to middle te thake na hoi, moikhan result napai, itu nahoi, ki bhabe itu thot nahoi na. Hoi, hoi. To itu time te apni ek bar bhi bhabise na mane, "Eh, chari, give up kor do," inka bhabise na? Ek bar bhi nohoi, everyday bhabi thakise. Because gym starting te hoile bi, kita hoile bi gym jai ase. Hoi. Jai ase, jai ase, jai ase, hoile mehnat tu kuri ase, hoile bi result nidikhe to. Hoi, moi nisna, moi nisna. Ini apni, hoi, apni bi iman lamba ahi kena, etia tak moi jani to apni fitness transformation bi moi starting te iman ina thakala ase, etia iman bhal hoise. Na hoile iman bi hua nai. Aste aste ba, o to moi bi to iman 13, 14 years. Hoi, apni na, moi apna bio te sai na na, apni apna bio sai na na, apna etu, apni ekta video dekhise na 10 years inka koina. Hoi, hoi, hoi. Etu sai na moi hosa hosa, moi bishi mon ekta dangor hoise. Hoi, hoi, hoi. Kile koile moi kam kure, moi time napai na. To moi ja to moi bhabe, "Eh, mari ase, naulai, naulai." Ek bar to moi bhabe, etu khan sob charna food vlogging start kori diyo neki. Piche te moi apna sai na moi bhabise nai, etu to hoi. Manu khan bishi ena bhabna kore. Hoi. Gym iman mehnat kuri ase, months months, sal sal jai ase, result nidikhe koi. Hoi, hoi. Bishi manu ba, ini 90% ba to give up kuri loi de, etu na. Nai, moi ki koi, moi content banai na, to manu khan moi ki bishi koi. To apna kiba khan sai na moi olop motivate kore. Hoi, hoi, hoi. Moikhan, manu khan ba koa bi huni kena moikhan etu para bi ekta motivation tu ini pai jai. Acha, apni etia content create kuri ase na, to apni bi hoi, apni views lage, followers ase na, to apni to ene ki strategy use kore, apni ki bhabi na dhale, moi enika video banale views pabo, enika kurle apni ki bhabi na kiba video khan to banai? Apna main motive to kinka thake? Moi la ki kobo, moi to starting to almost every day dhali thakise video. Hoi, hoi. Ini phaltu la hoile bi, ini comedy khan, funny khan, ki ki la hoile bi dhali. Hoile ajikali to moi dhala to, bishi wala to ki kobo, manu ba relate kuribo para la na. Acha, acha, acha. Tai khan la fitness journey hobi, hoile bi ini kotha para hoile bi relate kuribo paribo la na. Bishi viral na chali, manu ke mon. Hoi, hoi. Moi etia to, moi karne to etia views khan, matlab, viral jabole la etu eku nai. Hoi, etu means manu apni ke, mane 100 te 50 manu apni relate kurna apni. Hoi, hoi. Etu ase moi la main focus to, so that people can relate na. Hoi, hoi. Because, sabi, moi la video relate kurina ini moi pasta choita followers paile bi, etu bi dangor ase. Hoi, etu bi dangor. Hoile bi moi phaltu ekta funny ekta video dhalibo, hoi, hoi, lakhs lakhs manu ba sabo, hoile ekjon ba bi follow nokurise koile, hoi, eku kami nai to na. Etu to eku kami nai. Etu to viral hua aru nijor la face value etu bishi difference ase, hoi. Content creation te to. Aru moi la ki kobo, ekta moi la videos khan saise koile to, moi to background khan care nokore de. Hoi, hoi. Moi to ghor kinaka ase, ghor letera thakibi, bera ghor hobi, ki ki hobi, eku sorom nai. Moi ki ase etu dikhai moi to. Hoi, hoi. Manu khan nishina expensive backgrounds lobo, hoi, hoi, expensive jaga te jabo, ena nohoi moi to. Aru ki kobo, sorom nalagibo lage na, moikhan na kun hoile bi na, ki ase etu dikhabo lage, etu. Hoi. Etu apni hoi, moikhan la daily life dikha ase etu to hoi. Etu video chana manu, achanak manu moikhan la normal ghor te aise koile, ki, every time to moikhan coat suit lagai na naboro na. To manu khan to phat judge kore. Etu to video te enika ase, hoi, hoi, hoi. Apni la main motive to apni content bana ase na. Etu te, acha, apni ene bi, apni to content apni bhal banai na, eku cringe to nai. Hoile apni ene hate comment khan to pai na napai? Hate comment to, moi to ki kobo, lucky ase kobo na ki ase kobo, hoile bi, etia tak to, eni negative comments khan bi pai de pa da. Hoile bi 99% to matlab manu khushi pai kena na, tai khan ke moi motivate kurise, inspire kurise, etu thake. Hoile bi ekta duita thake, kitiaba kitiaba ahe. Aru manu ase khun kore, gussa to uthi de. Aru jawab bi dibo mon jai. Hoile bi moi la jawab di kena manu kunuba dikhi kena aru tai khan ki kobo, ulta bhabile aru tai khan demotivate hoile na. Etu bhabi kena moi ni control kurile. Nohoise koile to sob mota manu ase moikhan na ki, ni gussa to uthi jai ki hoile bi na negative. Etia bi gunda la khun to bera ase, mutu la khun to bera ase. Log paise koile to dibo ki bhabi kena to hoi. Acha. Acha, apni kiba moikhan la viewers te bi beginners khan bishi thakbo na. Etia gym start kura, nohole kunba khan to study khan khotom kurina business start kura ase. Nohole life te sob manu challenges to thake na. To apni beginners khan ke, moikhan la viewers khan ki ekta advice dibo mon jai ase apni? Gym beginners khan ke? Na, gym hobi, nohole study hobi, sob na, means life la tahan la. Moikhan sabi, kun hoile bi bhal, bhal hi lage na, life hobi, body hobi na, content creation la line te hoile bi, kila hoile bi, ek bar te moikhan bhal tu lage to, hoi na nohoi? Hoile bi, etu ek bar tu, ek bar bhal lagibo karne, sal sal mehnat kuribo lage to. Aru bishi manu para etu sal sal mehnat kuribo mon nai to. Ekbar te lage to. 1-2 days bhitor te. Etu nathakibo lage. Mentally moikhan strong hobo lage na. Life to upor niche, upor niche hobo ase na. To ekta duita failures dikhi na give up nokuribo lage. Mane apni gym jai ase, months months jai ase, years years jai ase, eku result nidikhe. Hoile bi ini jabi, continue kuri thakibi na. Example, best example to moi ase sabi. Sara bi ekta para ini etia manu khan olop bishi nohoile olop few hundreds ke motivate kuribo pari ase moi na. Etu bi dangor kotha ase. Kile bole manu ekbar mudu te ghusi bole na, bahar ulabo na pare. Hoi to, hoi to. Etu to moi bishi bar dikhise. Hoile apni to etu khan kuri na, etu bishi te bi 10 years. Etu to huni bole, etia to huni ase 10 years. Manu khan sabo, physique bhal ase, video bana ase. Hoile etu apni kini aise, etu apni jane. Aru manu to phat etu kuro na paro. Moi nijor bi etia future te kinika jabo, moi nijor bi najane. Etia to moi starting ase na. Hoi, hoi. Hoile apni to kinika kurina aise, to moi bi time time te bhabi 10 years koa na moi 10 years bishi ase hoile na. 10 years bishi hoise. Hoile example to 10 years hoi. Acha, etia apni la future goal to ki ase? Like body building te hoile nohole content creation te apna future goal to etia ki ase? Future goals exactly iman bishi dangor ena tu nai de moi tu de. Hoile bi koa nishina, this year after working out for more than 13 years, moi bi ekbar experience karne stage te uthibo koina na. To jiti bole karne to ini bhabna te bi nai, because moi para bi 10 bar bhal wala khan bishi ase na, body khan to. Hoile bi moi nishina ekta ki kobo, addictive life thaki na manu ekta para bi stage te uthibo parise na. Etu prove kuribo mon jai para moi this year to compete kuri kena bhabi ase. And after that, ini sabo kinaka jabo future to, moi ki ki plans thakile bi Ishwar la upor te ase na. And then main future goals to ama baba ke proud kuri dibo na. Ki la line te hoile bi proud feeling kuri dibo. Etu ase. Apni jitise koile tahan na bishi khushi to kun bi nahobo. Kile koile hoi, apni video te dikha ase na. Video te dikha aru tahan para sa to bishi alag ase. Apni taike bacha para sai na ase na. Apni enika thaise, mundu khaise, etu piche te apni jitise koile. Koile jita nai koile apni tate to punchise koile bi tahan bishi khushi pabo. Jita nai koile bi kun, at least khushi pabo. Nijor ke proof kuri loise na moi to na. Aru manu nohoi, etu to kunba haro, kunba jito, next time apni try kuribo pare, etu to eku nai. Hoi to, hoi to. Acha, apni etu content creation to apni ketia tak lui na jabo bhabi ase? Content creation to eku enaka plans to nai de, because moi to ki kobo, manu khan kunuba to 4-5 years para bi contents banai ase. Hoi, hoi. Maybe kunuba para to najane tai khan ke na. Hoi, hoi. Views bi napai, aru ini engagement bi nai, hoi, hoi, followers bi nuthe. Hoi. Hoile bi luckily Ishwar morom para moi to ini within 5 months, ini few people khan para na, at least moi ke notice kuribo pari ase na. To etu bi bishi khushi pai ase, aru through your platform also moi, matlab, moi la followers khan ke bishi thanks di ase, moi ke support kura karne. Sob manu ke bishi thanks koi ase. Sabo kina hobo, ini plans to ase. Ini bahar jaga jai kene bi ini reels khan banabole na. Oh, acha, mane jaga khan explore kuribole. Explore kuri na. Hoi, hoi. Only fitness la line te obviously. Hoi, hoi. Ini bahar la, ki kobo, states khan hoile bahar district khan la na, body builders khan la ini collab kuri na. Collab kurna, acha, acha. Etu ase, etu tak to plans to. Acha, ekta last question de. Suppose apni time travel kurna na, apna future te jaise koile, apni nijor la self ke apni ki advice do? Future or past? Oh, sorry, past. Past. Sorry, sorry, sorry. Oi, hobole to nohoi, by chance bole bi koa nishina, ini moi past te jabo parise koile to, kobole to bishi ase de. Give up nokuribi na. Start kurise, kurise, continue kuri kuri na jabi. Mentally strong hobo lage apni. Aro moi to sabi, moi starting kura time te to moi la ekta ego bi thakise de, manu ke help na mangi bole. Moi nijor pai kuribo koina na. To moi la past self ke kobo, etu ego to hatabi, manu ke help mangibi na. Because moi starting moi 4-5 years waste kuri disu to, fitness te thakise buli moi waste kuri disu to, proper knowledge nathaka ba na. Etu ego to side kuri kena, etu la mentors khan hobi, coach khan hobi, ini elders khan ke help mangibi, doubt thakise buli hudibi, so that the fitness journey will be shorter na. Ini time gap to khata kuri dibole karne. Aro humble thakibi, sob manu ke mili kena na. Etu ena thakise koile nijor bi grow hobo, aro para tak socialize kuribole try kuribi na. Because moi to koa nishina bishi introvert thakise to, manu khan ke iman nimile, bahar bi iman nibirai thakise starting to na. To etu karne milibole try kuribi, give up nokuribi, aro Dhirubhai give up kura nai kuri to after 10 years or koa nishina, etia present after 13 years, through your hard work, through your, matlab, lifestyle, manu motivate hobo na, inspire hobo. Apni bi ekta life story ekta kobo. Example, aji buhi kena koa nishina, life story ekta kobo paribo. Mentally strong hobi. Sob to etu la opor te ase de, moi. Physically kiman strong hoise koile bi, mentally weak hoise koile bi, eku kam nai to. Eku kam nai, hoi. To mentally strong hobo lage. Etu moi la past self ke kobo etu ase. Acha. Ida to hoi. Thank you so much. Moi iman dangor creator to nai. Hoile moi apni ke hudishe, ekta interview lo koina apni aishe na. Apni nijor la time dishe. Etu hoi, yate kiman views jabo moi nijor bi najane na. Moi la followers khan, apni la followers khan, etu tahan la opor te ase na. Hoile apni ekta chutu creator ekta ke iman apni la time hoi, apni bi sob manu nijor nijor la life te kam thake na. Aru moi bishi dangor body builder to nohoi, moi nijor bi na. Hoile apni time dia karne thank you so much na. Ekta ki kobo apni, hoi, moi bi content creator ase, etu apni aishe, apni nijor la lifestyle story koishe. Etu bi ase, hoile apni sob pa dangor to yate ki show kuri ase koile, tai to eku bia to enka bhaba nai de. Manu khan thake ekta kiba thake, "Etu ki followers bi nai tala, moi tai ke time dibo, views ahibo na, tai eku bhaba nai na." Aru moi nijor bi hoi, moi bi workout kuri, physique to iman bhal nai, hoile tai eku bhaba nai. Moi hudishe, tai koishe, "Thik ase, ahibo." To etu moi bishi bhal lagise, thank you so much ahi dia karne. Aru enika manu khan ke support kuri thake, aru moi hoi, Isor ke moi bi believe kure, moi bi pray kuru apni life te aru success pabo karne. Thank you so much once again. Aru morom ba apni khan bi etu video tu morom ba share kuri di, aru tai ke jana manu khan morom ba tai karne bishi bhal bhal ekta comment kuri di. Moi tu ki kobo, moi etu video banabo karne moi question huda iman nervous khai khai na hudi ase. Hoile tai shanti ba kotha kuri kena moi ke ulta comfortable feel kuribo dishe. To apni apna sathi, family, friends sob ke etu video share kuri, aru apni kiba koi dibo mon jai ase? Moi to apni ki kobole thakise starting ta, chutu mutu creator, moi para etu kobole thaka la ase moi. Tabi moi to koa nishina apni khan to contents banai na sal to hoise to na. Hoi, moi sal. Moi to this year start kura la ase. Moi ulta etu kobole bhabi thakise de moi to. Moi nishina ekta ki kobo, chutu mutu ekta contents banai ekta ke. Nai, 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 apni chutu mutu, nai, nai, nai. Chutu mutu ekta contents banai ekta ke time moi ke huti kena interview lobole, moi la life story ekta huti bole ekta ki kobo, eku manu khan najana manu ekta ke ena life story janibo mon ja to moi ulta bishi khushi pai koina kobo mon jai ase. Acha, acha. So thank you for that. And then obviously moi jun ekjon ekjon ke follow kuri na iman to hua nai de. Iman din to hua nai. Hoile bi moi to Instagram to moi bishi starting para use kuri thaka ase, 2018 19 para start use kuri thaka ase. To etu time para start kuri kuri aha time te moi apni la starting la vlogs khan hoile bi, contents khan hoile bi moi dikhi thaka la ase de. To moi koa nishina etu ena thakise apni to hadi jamai thaka ase. Hoile bi sai sai kena years pass kuri kuri na ja bishi to iman improve hoi jaise. Obviously bishi khushi pai ase moi. And then moi comments bi puri thaki apni la. To koa nishina negative comments khan bi moi dikhi. Obviously moi khan ki kobo, the word chapri, etu tu moi khan thaki bole ase. Ini moi khan bhal koile bi bia koile bi chapri tu thaki bole ase. Etu hisab bi nokuribi de. Ini suku andhar para kiba ignore kura nishina kuri dibi. Nijor ki kuribole ase kuri. Moi videos khan bi koa nishina apni pai camera la osor te ahi kena kobo parise koile toh kobi, ini kobi. Sorom nakhabi, ini express kuribi, ki kobo mon ase kobi. Manu khan pai kunuba toh relate kuribo paribo na. Ena kurina moi khan grow hobo. So, apni karne bi moi future karne bi hope kuri di ase, pray kuri di ase. So that in the future, moi khan sob ekta, etia toh yate outdoor te bohi kena video banai ase. Future te toh ki jane, expensive studio, studio ekta te bohi kena moi khan video banabole chance bi ase, bhal pai kurise koile. Sob manu karne etu hope kuri dibo. And thank you for that.